Orang yang situ. Aku nyetir. Wah ini gede-gede ya. Kayu ketapang itu ya. Bungkire kain kah? Kiri. Bungkire. Jenis-jenis kayu di hutan Kalimantan. Tuh ada bungkire, meranti. Oke ya, kayu keruing ada juga. Biasanya untuk bangunan-bangunan rumah. Berang maning. Babon. Batas rata mustaqim tas. Simbangan badan. Mak blue. Kalat aku. Jangan satu. 1, 2. Oh, dia lincah berarti. Kayu mana ini? Oh, kayu Tos. tos. Kayu balau ini. Kayu apa? Balau. Besarnya Mas Bro tuh. Umurnya ini sekitaran 200 tahun nih. 200 tahun. Lumayan Mas Bro. Alhamdulillah. Mantap. Mantap Mas Bro. Hah? Juga kan? Jadi strike Mas Bro. Mantap. Alon-alon. Natap watu wi. Natap watu. Mantap. Jos. Gede katanya. Wah, double strike Mas Bro. Santai. Woi, cedeki Mas Bro.
Mantap. Wah, jos. Mantap Mas Bro. Kurangnya Tesnya lumayan. lumayan. Mantap, Jos. mantap. Lanjut lagi, mudah-mudahan masih ada rezekinya. Oke. Wah, benggang coy. Benggang. Sampai siji kok. Deko ya. Deko loh, benggang ya. Tapi itu wis kuat ngangkat ah. Sapi ya. Wis sapi itu. Oke, mantap Mas Bro, kita lanjut. Yuk guys. Hah? Seru guys. Bener kono guys. Alon, alon. Sek. Aduh. Tuh Mas Bro, kita belum nyebrang, Mas Dani udah strike tuh di sana tuh. Mantap ya. Mantap Mas Bro. Tuh Mas Dani udah strike duluan. Kita belum nyebrang ya. Mantap ya. Babon. Wah, babon kah. Kalah setar ini Mas Bro tadi. Iseng-iseng malah samber toh. Alhamdulillah. Oke, mantap. Ini wae. Iya ngono. Nah, aku sing video. Hah? Kan di screenshot. Ini lato-lato versi Kalimantan Mas Bro, ataupun versi pemancing ya. Kita coba, bisa nggak ini? Wah, ayo. Lato-lato 2023. Loh. Kok malah muter-muter gitu, Ki? Mas, ini Mas Angel Mas. Kembang dewe. Aduh, alhamdulillah. Mantap. Babon Mas Bro, saya nggak ke kamera tadi. Mantap.
Alhamdulillah mantap Mas Bro. Oke mantap ya. Lemparnya di atas sih itu Mas Bro. Di sini ya lemparnya tadi. Oh, malah disambar. Strike lagi Mas Bro tuh, Pak Mas Denny, Pak Denny strike lagi. Gamudun Rene, gamudun Rene. Tuh Mas Bro, Mas Denny strike lagi. Oh, babon tuh. Gue. Nah Rene mentas ki. Wih, mantap. Bagian. Besar Mas Bro. Tipis ya, ora? Oh enggak. Wih, mantap. Tuh Mas Bro. Benar-benar pesta ini. Babon lagi. Jangan pasang kamera ini. Mantap. Enggak mau nganu kas aman. Enggak go. Mau tapi kan aku ora iso mentas ngene. Ya jajal dipasang mana-eman lho. Jadi penonton kan nggak guys. Lumayan. Ayo Mas. Usul. Nah ini Mas Bro strike. Nah lumayan buat tambah-tambah Mas Bro. Kata orang. Strike situ. Aku nyetir. Oke Mas Bro, ini hasil ngatur hari ini ya, mantap. Oke Mas Bro, jadi berhubung udah sore, untuk mancingnya kita lanjut jalan waktu ya. Dan ini hasilnya. Mantap. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh.